Che vi farta, Sanita? Nine plu audas vin. Che ocasis? Niente. Mi audas vin ancora. Ĉu vi povas aŭdi min? Ah, dankon. Nun yes. Mi fermis la microfono. Non. Microfono. Yes. Bon. Mi volevo domandare al Dennis se li povas clarigi min pri Anita, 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 vi demandi Saldenis ciù li povis. ciu li povas clarigi min pri pri sian pri lian frason pri la virinoin mi La auscultis virinoi, ne uso accusativon con Yes, preposizioni. la preposizione. Yes. Mi auscultis la unuan parton de la Zoom de la lasta. Mi ne memoras. Non posso Ci ne virino. memoras. Denis, che mi diri sprivirinoi? Tu mi devi ripetere, nun. Mi ne memoras, mi. La lasta lezione? Yes. Ne gravas, ne gravas, Dennis. Eble, Davis, eble vi diris malmultai, sed bonei. Sin virino in Ah, oh, virino yeah. Estas la vero, Anita estas la vero. sen virino Sen in yes. virino. Bene. Ciù vi Yes. succede leghi Preferisce kai traduchi kai resumi l'articolo pri la Bosnia Spirito? Ĉu vi parolas kun mi? Con ciui. Ah, con ciui? Anita, Yes. Anita, Anita. Ne, ne, Bon ne, ne, Rita. ne. Ne, mi povas aŭskulti Bon ancaŭ. vesperon. Oh, Bon vesperon. bona Bonan vesperon. Ci vespere parolas virinon. Virino! Virinoi. Virino! Giarnine avis virino in lastan foion. Do estas bona afero che la virino i parolu. Mimosa. Yes. Ciu vi successis, Mimosa, compreni, cae leghi, cae resumi l'articolon pri Yes. la mia spirito? Yes. Chiam mi comprenis pri la articolo de Alija Isakovic? Che Bosnia Spirito estas modello de imitado por l'Europa e che l'Europa e statoi Statoi, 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 né detrui la Bosnia, né detruas la Bosnian spiriton. yes, sed
l'opinione di Alija Isakovic. Chi ha l'Europa e Stato debus mortigi la Bosnia Spirito? Chi è estas la causa della opinio de Alija Isakovic? Chi è il vicerte memoras la comenzo dell'articolo? Parolas pri la agado cefe ingrata kai guidata de extere kiu celas malebligi la exist la fisican existo de Bosnio. Do li pensas che estas volo de iui statoi d'Europa mortigi la spiriton de Bosnio. E che char li diras sen dube tion. Do la precisa opinio de Isakovic estas che la spirito de Bosnio estas io che l'Europa ne può compreni. Char la play grande numero di Stato in Europa opinias in nazisma maniero. Ciù vi compreni stion, o vi havas alian opinion? Yes, mi pensas che la Europa havas romantica visio della nazio. Romantica, La ma è lì. romantica, l'auchio, la stato Ah, est pardon, legittimita. Mimosa. Havas romantican. Havas accusativo. Romantican vision Yes. della nazio. Lau kiu la ŝtato estas legitimita de comuna spirito de popolo. De popolo kiu havas la saman lingvon, la saman kulturon, la saman religion. Yes. Sed mi opinias che Alija Isakovic ne pensas al esempio in Europa de preskaŭ sama situazio in Europa, kiu estas Svislando. En Svislando estas popoloi kiuj havas malsaman lingvon. En Svislando estas germanoj, italoj, francoj kaj ladinoj popoloj. Kaj sed ĉiuj ili havas la saman senton. Ili sentas ke ili estas svislandanoj. Do, eble Bosnio ne estas unuezzo nella panorama dell'Europa e degli Stati. Ci vi opinias same o ne? Mia opinione same. Sed Alija Isakovic in un parto dell'articolo diras, diras ion kiu estas tre specifa. Mi devas trovi gin, cioè mine memoras kia estas. Lì io opinias che la existo che è la spirito de Bosnio ne deva esti comprenita
ne deve essere imitita, sed nur acceptita. Kiel gi estas? Kaj la spirito de Bosnio estas io kiu estas kiu havas tute unuecon. Kaj gi estas unua, ĉar li opinias ke Bosnio estas speciala ŝtato, kiu havas homoj kiu volas esti bosniaj, sed ili volas esti bosniaj kvankam ili havas diferentan lingvon, diferentan religion, diferentan nacisenton kaj tiel plu. Kaj tiu ĉi estas vere specifa situazione. Estas differenta de aliai statoi. Tiu ĉi mi opinias che estas la sento dell'articolo. Kiun mi kun kiun mi ne consentas, ĉar mi opinias che anche in Italio estas sama situazio, ĉar in Italio mi havas popoloi kiu estas tutte differenti. Vi certe povas compreni che mi havas homoi kiu estas della Alto Adige kai kiu parolas germane kai anche Certo, kiu Vic. Valle d'Aosta kiu mi parolas france kai anche in Friuli Venezia Giulia ili parolas slovene kai anche in Molise, ili parolas albane, kaj ankaŭ en Calabria povas paroli greke. Do, mi opinias che ni ankaŭ havas diferentajn popolojn, sed ĉiuj ili opinias che ili estas italoj. Do, Bosnio ne estas. Ne estas unueco en la Europo. Sed eble ili opinias differente, kaj mi demandas al vi ĉiuj, kion vi opinias pri tio, se li pravas aŭ ne. Ĉu mi povas Jes, diri kompreneble. ion? Jes. Maurizio, mi pensas, mi opinias che vi pravas, sed oni devas diri che mi havas la sama ideon dell'autoro, Yes. char mi memoras che fakte in Bosnio e in tutta la ex Jugoslavio Yes. in 1900 antaue Milito. la antaue la milito la differentoi popoloi La differenza ai popoloi. differentai popoloi vivis cune sed la ĉefa diferenco estis kaj l'autoro parolis pri tio molt religioso, molt etnezzo, Yes. multiculturezzo e kai estis la unua foje mi povas ĉu mi povas dirti Estis la unua foio. Estis la unua foio. la unua foje che in mia opinio, estis la unua foie che La unua foio. Estis la unua unua. foio, yes, ne adverbo, ne, Yes. yes, ne estas adverbo. Mi opinias che estas la unua foio che io
estas en Europa. Poste alla tutta mondo Parigi, yes, multietnam, yes. mi memoras tion. Danko. Ĉu vi ankaŭ Giuliano, Mimosa kaj Denis opinias kiel Anita? Yes, mi accordas con Anita. Pratiche, ci ne povas diri che Bosnia Spirito estas la esenzon de iliai pensoi. Pensoi por la paco, la toleremo. Multiculturezzo. Ciunè? Yes, mi volos sì, kion vi opinias pri tio? Se vi opinias che tiu ci estas unuezzo en la mondo au ne? Mi opinias che ne. Anita opinias che yes, mi volos sì, se vi opinias che l'esempio de Bosnio estas unuezzo en la mondo au ne? Mille comprenas bone. Yes, la verkisto estas Bosnio estas la nura ŝtato en la mondo en kiu estas tiu spirito. Mi opinias Ah. che la yes, multkultura spirito estas en aliaj ŝtatoj. Ciao, Yes. mi amas, yes, mi Yes. amas anche Parola un italiano. Ginevra en Maurizio, la li Bosnia. parolas en 1994, normala. Yes, mi comprenas tion, sed en 1994, kiel vi certe memoras, Umberto Bossi comencis politican operon con la Lega Lombarda, che chiu estas partio, chiu volas dividi Italion. Do, anche in Italio estas multaj differentaj opinioj pri la unuezzo della lando. Unua religio. Ne, estas en Valle d'Aosta estas Valdesi. En mia urbo estis testimoni di Geova, multe da judoi, anche musulmanoi, che yes, compreneble la plei granda parto della popolo estas cattolica. Sed multe da aliaj religioj estas in Italio. Kaj ankaŭ la homoj kiu havas alian religion opinias ke ili estas italoj. La diferento mi opinias estas ke serboj kaj kroatoj opinias ke ili devas fa pa preni parton della Bosnio por fari grandan serbon grandan Serbion kaj grandan Kroation. Kaj ili ne volas la croata kaj serba parto de Bosnio ne volas esti serbaj aŭ kroataj, ili volas esti bosniaj. Tiu ĉi estas la diferento por mi, se mi bone komprenis l'artikolon, la opinio de la verkisto.
che un vi opinia spiritio. Mi comprenas non. Giuliano, Denis, Mimosa, che un vi opinia spiritio. Mi accordas con vi, Maurizio. Mi pensas che in Italia ili estas minoritatoi, ne estas la granda parto della del yes. popolo. Vi pravas, Mimosa, sed ili sentas simem kiel ili sentas simem kiel italoi. La opinio della verkisto estas che la bosnai, la croatai kaj la serbai homoi kiu estas en Bosnio volas esti bosniai, ne volas esti serbai au croatai. Do tiu ci estas la differento. La homoi kiu vivas en la territorio de Bosnio chia povas esti la ilia religio au linguo au nazisento, ili volas esti bosniai, ne volas esti serbai o croatai o auria afero. Ciar, mi vidis tion en Sarajevo. In Sarajevo estas judoi, estas musulmanoi, estas cattolicai, estas ortodoxai, cae tiel plu, cae ili vivas ciui en Sarajevo, cae ili estas civitanoi de Sarajevo. Ili sentas sin mem kiel civitano de Sarajevo. Se tiu ci situazio, mi opinias che ne estas un'unezza nella panorama dell'Europa. Ciar ni havas germano in Italia, ni havas sloveno in Italia, ni havas greco in Italia, ni havas albano in Italia. Ciui sentas italoi. Same che la croatoi che la serboi sentas in Bosnio, sentas in mem kiel bosnioi. Mi opinias tion, sed eble mi eraras, mi nescias. Do mi petas vin diri al mi vian opinion pri tio. Se vi legis kaj comprenis la senson dell'articolo. Istruisto Maurizio, perdono, ma en Serbio kaj en Croatio ciu ne existas multiculturezzo, multireligiezzo? Yes, croatoi estas catolicai, serboi estas ortodoxe. Ili havas differentan religion. La croatoi estas catolicai, ca la serboi estas ortodoxe. En Serbio. Yes. Existas multai multiculturezzo? Ne? Mia opinione è che in Serbia estas judanoi, sed comprenebre judanoi estas la tuta mondo. Yes. Tiu ci ne signifas che tiu ci ne estas multiculturezzo, comprenebre. Exemple musulmanoi? Mia opinione è che anche in Serbia estas musulmanoi, comprenebre. Se tiu ci situazione estas speciala. Ciar Bosnio estas territorio chi è sparto Serbio che Croatio volis uno a du parto do ne estas problema de multiculturezzo, estas problema de territorio.
Serbio faris militon por avi territorion de Bosnia. Ah, Cai yes. Croatio faris militon por avi territorion de Bosnia. L'opinio della verkisto estas che Bosnio rajtas havi sian territorion, ĉar ĝi havas specialan spiriton. Mi opinias che tio ci estas nur politica opinio, ĉar la spirito ne havas territorio, la spirito estas de la homoj. Sed la tio ci estas, en mia opinio, estas la problemo della verkisto. Eble mi eraras, kompreneble, sed estas mia sento. Post la legado dell'articolo. Di volas paroli pri speciala sento della Bosnia popolo. Mi opinias che la sento de ciui ni estas, ciam la sama. Ni sentas che ni estas italoi, sed ni havas ancau la senton che ni estas civitanoi della mondo. Speciale ni chi estas en la iam sistemo. Do eble tiu ci sento estas en ciui homoi. Ciui ni sentas tion. Certe mi ne sentas min kiel franzano, mi ne sentas min kiel anglano, né hispano. Mi sentas min kiel italo, compreneble, sed ancao mi sentas civitano della mondo. Tiu ci ne signifas che mi havas speciala spiriton. Mi havas la spiriton de homo. Mi ne estas speciala, mi estas homo. Se vi opinias differente, bon volu dire. Ah, mi trovas io. Anita, ni ne audis bone. Ciu mi povas, ciu vi audis min, ciu vi audas min? Yes. Buono, buono. Non mi audas vi, yes. Mi opinias che oni devas fari oni devas paroli pri tio oni devas fari differenzon, oni povas diri differenzon, ciò oni povas diri Differente, differenzon. yes, differenza, un differente che vi volas. Ah, yes. Pri antaŭe la milito kaj poste la milito. Antaŭe la Yes. milito? Antaŭe la milito? Yes. Ok. Mi memoras, sed mi volus ankaŭ aŭskulti Mimosa pri tio. Mi memoras che antaŭe la milito la ex Jugoslavio estis lando en kiu vivis multaj diferentaj homoj kun diferenta religio, diferenta kultura, in mia opinio, tio estas la grava afero, la plej grava afero. Kaj poste mi opinias che l'autoro, sed estas mia opinio, che l'autoro volas Kiam l'autoro parolis pri la Bosnia spirito, li parolis pri la fortezzo
Oni povas diri fortezzo? Yes, comprenneble. Fortezzo della popolo dum la milito. Mi opinias tion. Mi opinias che li volas diri paroli pri la forton spiriton della popolo, della Bosnia popolo dum la milito. Sed gi estas mia opinio. Danko. Yes, mi volas nur memorial vi che antaŭ la milito en ex Jugoslavio in Italio estis civitana milito dum la dua mondmilito. En Hispanio estis civitana milito inter Franco kaj la ministraro de maldestre. In Franzo estis civitana milito post la occupado della Franzo della Germania de Hitler. Do anche in aliai statoi estis milito inter la samai civitanoi de uno stato. Do tiuci differentai opinioi ne estis nur in Jugoslavio la causo de milito. La differentai opinioi estas causo de milito inter civitanoi kiu havis la saman nazi senton. Do alifoje okazis tio, kompreneble. Se vi memoras l'articolo, spite al ciui europai sociai kaj nazistataj kategorioj, la Bosnia spirito pluvivis kiel fenomeno. Kiu ecz en la plej malfacilaj momentoj manifestiĝas kiel nekredebla specimeno, kiu pli instigas al imitemo o al malimitemo, pli al amo o al malamo, pli al toleremo o al maltoleremo. Do, la verkisto opinias che la Bosnia estas unueco en la mondo. Mi ne opinias tion, ĉar en Italio ni habis civitanan militon. Kaj mi volas diri al vi che mia patro estis partizano kaj mia onklo estis republikino. Do, povus okazi che ili povis pafi l'unu contro l'alia. Tiu ci ne estas unuezzo. La mondo, perdonami per mia tuscio. Se occasis tiu ci situazioi occasis in Italio multfoje dum la dua monda milito. Do, por tio mi ne credas che ex Jugoslavio estas au Bosnio estas exemplo de tiu situazio. Situazio kiel tiu estis en Italio kaj ankaŭ en Hispanio kaj ankaŭ in Francujo kaj tiel plu dum la dua monda milito. Kompreneble tiu ĉi estas mia opinio. Mi volus scii vian kompreneble. Mi pensas, Di Maurizio, bravas. che la causa della militos, civila e militos in Italio, estas malsama. Cioè, in Bosnio estis la superezzo de uno stato super alia stato. Beh, mi ne scias se tiu ci estas superezzo de stato contra alia stato. Mi opinias che ili pensis che ili abis raiton preni
parton della territorio de alia stato chargi estis parto de ilia stato serboi opinis che parto della Bosnio estis pro raito estis parto de Serbia. Kai bosnioi ne pensis tion. Bosnioi pensis che ilia stato raitis esti la sama con la sama territorio ecce ili avus Serbia in homoin la sama territorio. Tiu ci estis la causa della milito. Kai anche u croato i volus parton della territorio de Bosnio, compreneble. La causa della milito estis tio. Né l'opinio che li estas pli bona o pli granda o havas pli multe da raitoi della Bosnioi. Ili volis parton della territorio, dove ili prenis gin. Tiu ci estas mia opinio compreneble, sed ancaŭ dum la milito in Italio estis la sama afero. Sed ancaŭ la Lega Lombarda volas parton della territorio dell'Italio. Ili pensa che Italio, ili raitas havi parton della territorio, kaj volas che la lia parto, chi estas la suda parto, de Italio ne devas esti parto della tiel nomita Padania chiun ili volas teni por si mem. Tiu ci mi vidas in Italio. Do, Italio ne estas tre differenta de Bosnia, compreneble. E mia opinio è compreneble, e la penso de iu Italoi. Mi avas... Se Yes, dirlo di... perdono, dum al governo de Tito alla ex Jugoslavia estis unua stato, ciù ne? Unua estas Yes, primo. uno stato, uno grande nazio, uno grande nazio. Yes, comprenneble, yes. Dum la milito, mi ne coni bone, mi ne conas bone la historio generale. Mi devas komenci de kio estas nazio. Nazio estas. Pardonu min, restas 1 minuto. Do ni salutas ni salutos min kaj mia speras ke ni povas vidi post venontfoje kiam vi volas, kiam ni ĉiuj ni estas ankoraŭ prezentaj. Bonvolu serci tagon, kiu estas bone por ciui. Yes. Estis bella fero, estis ciui ci vespere cune interparoli. Mi core dankas vin ciui por la interparolado. Anche mi Duncan. Bone. Buona Buonan vespere. Nocton. Buona Buona notte. Nocton. Multa i bella Stai bella insongioin. in Ah! Duncan, Duncan, anche al V. Duncan. Ciao a tutti. Saluto. Ciao, saluto.